Atleta na'in-sia husi modalidade taekwondo Dozan Koni sei partisipa iha kompetisaun eventu internasionál Pugnator Kampeonatu ba Taekwondo tinan 2025 iha Yogyakarta, Indonézia. Treinadór Dozan Koni Nilton Lemos informa ba jornalista Timor Post iha jináziu Dili, kuarta-feira ne'e katak, daudaun ne'e, Dozan Koni hala'o hela preparasaun ba eventu internasionál Pugnator Kampeonatu Taekwondo ba tinan 2025, ne'ebé sei realiza iha Yogyakarta, Indonézia, hahú husi loron 3 to'o loron 5 iha fulan Outubru tinan ne'e. Nia hatutan, atleta sira halo preparasaun di'ak, tanba treinamentu kuaze fulan tolu ona, hafoin partisipa iha eventu nasionál Embaixada Cup foin lalais ne'e. Tuir nia, preparasaun fulan tolu ne'e másimu ona, tanba ne'e nia espera sei lori rezultadu ne'ebé di'ak ba Timor-Leste. Klubu Dozan Koni TLS agora daudaun preparasaun atu bá partisipa iha eventu Jogja, eventu ne'ebé mak ho naran Pugnator International Taekwondo Championship 2025. Iha fulan Outubru, komesa husi data tanggal 3 to'o tanggal 5, durante loron tolu iha ne'ebá. I agora daudaun ami Dozan Koni preparasaun hela atu partisipa iha ne'ebá. Ami partisipa ne'e ho kategoria atleta ne'ebé mak partisipa ne'e maka kadet, pré-kadet, junior, senior. I totál atleta ne'ebé mak partisipa maka hamutuk atleta na'in-sia, feto tolu no mane neen. Ne'ebé mak partisipa iha eventu ne'e. Oke. Governu. I agora daudaun, ami hetan suporta másimu husi governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ne'ebé mak agora daudaun fó apoiu hela mai ami Dozan Koni. I ami Dozan Koni mós hatama ona proposta lubuk ida ba iha fatin emprezáriu sira balu-balu, ne'ebé la'ós hetan apoiu, maibé agora daudaun, infelizmente, hetan apoiu másimu husi governu, husi MJDA. MJDA apoiu Klubu Koni TLS hamutuk 5 mil. 5 mil. Sin, esperansa katak ami bá, ami tenke ser bá fila mai, tenke resultadu ne'ebé maka di'ak, i hakarak lori medalla mai nasaun Timor-Leste. Atleta sira-nia preparasaun agora daudaun di'ak, i durante sira preparasaun fulan tolu, depois de eventu Embaixador Cup, deskansa semana ida, langsung kontinua fali treinu até loron tanggal 1, ami arranka ba iha eventu ne'e. Karik husi Sin, com certeza másimu. Ba ami, Nune'e, partisipasaun atleta na'in-sia iha eventu refere hetan apoiu fundus husi governu hamutuk 5.000 dolar amerikanu. Tuir planu, ekipa treinadór ho atleta sira sei desloka ba Jakarta iha loron 1 fulan Outubru tinan ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.